tātou le ari e whairua mai a te mātou loa lofa e puina mai foi a te mātou leo la tanga mai a te oe o le alofa ma le whamaoni wala petai ai o le ami tonu ma le whirebu wala whesongi o e tupu ai le whamaoni ai le lalolangi e baba i fofo le ami tonu mai le langi le ari e whairo mai a te mātou loa lofa e fuina mai foi a te mātou leo la tanga mai a te oe e fuina mai le li lava le manuia e fua mai foi lo tātou lau ele onoro lava hua e mua muati ona numa le ambia tonu na te whatu mawina foi ona vai i le ala le ari e whairua mai a te mātou loa lofa e puina mai foi a te mātou leo la tanga mai a te oe Second reading from the letter of St. Paul to the Ephesians. The theme of the reading, before the world was made, he chose us in Christ. Ephesians chapter 1, verses 3 to 10. Efeso lo mantau pu mua fai pu tolu whangata mai i fai pu sefulu. Blessed be God, the Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with all the spiritual blessings of heaven in Christ. Before the world was made, he chose us in Christ, to be holy and spotless, and to live through love in his presence, determining that we should become his adopted sons through Jesus Christ. For his own kind purposes, to make us praise the glory of his grace, his free gift to us in the Beloved, in whom through his blood we gain our freedom, the forgiveness of our sins. Such is the richness of the grace which he has showered on us. In all wisdom and insight, he has let us know the mystery of his purpose, the hidden plan he so kindly made in Christ from the beginning, to act upon the times had run their course in the end, that he will bring everything together under Christ as head, everything in the heavens and everything on earth. The word of the Lord. Thanks be to God. O le tātou, aleluia, me whai upu o le evangelia.
ia whātasi le ri ma o tau. O le whorwholanga ma le mangalia pa ia na tūsia e Mareko. Lea ri ia vi ia oe. Le vangaria Mareko lo mata au koe ono, whola mai whai pui fitu, whangata mai i le whai pui sumartonu. Mareko lo mata au koe ono, whola mai le whai pui fitu, whangata mai i le whai pui sumartonu. O le matua, wa au atu e Yesu e ate i lātou. Wa wala au atu o ia le toa i titinu ngā furu ma le toa rua, ona au atu lea i ate i lātou e tai toa rua. Ui atu atu fo i ate i lātou le pule le anganga le anga. Mana whetala i atu i ate i lātou, aua lava to te avese mea i a lātou malanga. Tau lava o le to'o e tasi. Aua se tanga, au ni mea e ai, ia li ai fo i tupi o lātou pusi. E whaase e vaina o lātou vai, aua fo i le taidua o ofu e ofu ai. Ua whetala i atu fo o ia i ate i lātou, o se mea to te uru atu ai i se whale. I o tō no nofo ai, i no tō o ai. Ai se le talia o tō, pe le whaalongo i ate o tō, a o tō o ese i le mea, i le tō tutu atu ai i le ele nai o tō vai, e whai mamuru mau i ate i lātou. Ona lātou atu ai lea e tāla i atu ina i lātou salamo. E tō telefo i te moni o lātou turia, e tō telefo i e, na mamai wa lātou whaauina i le swāu ma wha māloloina. O le tala na lei a le ri, ia vi ia oi le ri o Yesu Keriso. Ia, maro foi le tātou ainga. Ia, o sa urakua koe saki kako ke fongi e wai e kipi funga ke ua pēre maa. Ia, ua koe kaungu ua koe le kala se uso o skauranga reo pā ke le whaulilanga aia. Maku fiu video ke fongi. Ia, o whakua pā ke le o sauri whara ua pēre maa li patri. Ia, sa ua mai pā ke le whaulia. Ia, ko anga whawhangar ke spawar kako ke fongi. I le kako e wangaria ngei, i le tātou ainga se o koe mga kuai. Nisi au korvou, nisi e kare sia, nisi ngu, i Samoa. Wa umanga whaile sauringa e pātele, i le misa e au nātu tupulanga taravou. I atu yasi fo i ainga, i maota malawa o le lalfanga. Ia latu te tofo foi, ma whaasoa foi, le tala le lei, i ainga. Ia ngasano e pātele, i a rātou wō kai ko orua, ai auangi i o ngā o kangaka kākuriko se kurou, ai o uma tangata uma. O pā o tangata uma ke wisiano le nu. A tōk tōi foi mai, e tō te whaasoa meno i a pātele ma le tātou isi pēs, li tātou mua aurea. Tō te whaasoa mai ei pe rātou la ngona purami whawhitauri, la tofo mau, la sa tau whengai mo tau. Ia, umanga whapasasa i lima pākele i nau korvou, ia oro reo korvou, ia, ke mi venga o mai er ko nga i le sa le fiafi le sa i nga oro le fiafi umba le lopu le sawi nga fiafi le so swagi po ki akongo ke mi nga ko fo ia ko ko vo poko pa ke le wei foi mala fenga venga ia nga fa pero pa ke le sei ia ese si fia maka mo bo nga fa soa
lalo experience, lalo mesa elangonga, la mesa eba ayai, se fa so mai le tatu mafutanga. Yang siro ngali male le pe mo bu wa wo pe fa pe mai la ko lima ya pa kele ma fenga benga. Yang fa so la ia la ua. Pa kele ma ngai fa fikai pa ke ngia ngo. Esen mak ngo fie ma ko lava ya ainga ka kuriko ma ainga foi ke visiano uma. Ai kasi lava le ainga le se le baku fo le pa kele ke si le fie lei. Na ro lei ka kongu o sori. Se ma ka ma fe oi. Yang mau pe lama ki uma ku spa ia mala i o korvo se ma ia ma ura ma ki sanga i belum ku ya ma ki aku pa ke de afa ku luma fa luma ku o mai wa ku luma ku wa ku luma ku pi fa pe mo nang salu fa la fa pe nang salu fa awa ku kamiki hey ku lo farsa la lu pa ula fa i de fongungi la me ko la mo mai ya pa kele ngo fa ko fa pero la isirum ko make ke ide o fa ike malum ko ya ma u ngo fa ko ya cina ya prosit fio ma u la bon bua au la ngabia ya o ma u la ko pranga kan bo we tala i tala le ya o la mek ma lu ngau ya ka dia ngai ka mek ya cina pe bawa siap ngo i lo mau ka se mfain ka ko fa so ai ka ko ka kan ngo ya o le va ngala bo da singa ya o cina ya de uma ko kala ngai kameki fa mai lam ku mlang sar fa la fa pe ke kala yo ois o ma ko ai ngo lo yesu le mang lo ngai lo ma ku ngai ai ngai yesu lo ka kalo lo fa ka kus pa ia lo mo meuma ai sin ngo es ke wo lo la vero ya ngo ma pa ke le ngang ba di liu sa ko ai o sa ko kai fa ya o sa ko mai lo mo ko ai ma wa ya fa kai ku si kambana sa de va lai ngo ma ku sa ko lo ko kurin mai ya la ku sikam hadu oi pa ke de ba faru aku mor fale os ya so ya ka kuai ele fe go fie ba bia ka ko mo au ba ampasa o de kala le ta tu te fa so ai de tua ai mai se lava i le vaenga le ta tu te fa sanga i ma tangata ya tulo ta toinga ese me afora ki fias paula va wa nga o ko frisa tau lava mo to si la fia se to si la sila foi de tato ai ma tato ma ftanga i le tu langa le o ai le ngar wenga o le nei pure anga de parmata nei sini atoa de ngata de karisi katoliko ma e karisi ke wisiano ma fale tapu wai umba o le nei atulu ma se foi atulu umba lalangi mero o i mato i lockdown tu lo wa ya se ura tu se la tatu fanga tatu ka ko kerma se kama itu lava se to sili ai kuranga dia lo yai tatu afjanga mendengar benga ya sadia Ia ka ko ai ia ngale o le nu pa ia le tu le kongor farsa e mangis ia o mafuanga ro ko va pe ai kuranga le ngakalingi man i man uma lava nge kwita Sydney a mesa nge kwita Sydney man New South Wales o tapunia o le lockdown ia o le o te fa popo le vasu tasil mato lockdown ia o le o fa mai le mato tai le maro stete ya la tapuni uma malu ya mese foi nisi fale it's called non-essential so ya fia foi mo farisa it's called non-essential e le taua a wani pesiai de fanma ya asi tro lava le tato ai ya ka ko maku ma ka maku yang sa ia se o ya nga pa ke de maku si farisa ke ko ngo fo pole pe wa mo fa ya fa per ka ko bisa o pole uma o fa ngo di pik po parmata da ioi mat ko inga ngot kamanga ya la che to si sila ilumar farsa me wo yai mo me farsa e auskaria uma ila matanga le tatu misaya o sau kau sau o ke o sai siru makua sa kuru mal fai kolengi ya ko sil mai ya e lokal farsa e fe kala
Se ke me o ke uru fafo pe sau ko e ka kau nga loka le farsa e o kula fongo. Ya. O si sila mai e o mela ui e ilma ko farsa nge Australia. Iwa e re mau ya, au ia sa mo ringi sign fa pe au kau si au ngi sign fa pe pipi I fa de ka pua I ke usian. Ino ko si sila mai stop. COVID-19. Current New South Wales Government Directive ya ngali ko si sira mai ai se muri wan ya ngali ya wole mafai o ndu fale se si hu fale se si kon forsa ya makal bisa lo ke oral kale ya pesa dua ngai ka kasa ko kuri ke mi ka ko vi inga mar ka ko o tau de tu ya sakal kalo mai ape feng mai ko ya ro kon face awala ya e ve de feng o fien me ko ku ne feng mai ka ke kon ya o tatu ai ngai ia lalangi lo ka ko ia ui lava ka pungi ka forsa ia ka ko forfolo ngias ai ya ka ko ke sai tau lava on tatu fa malus tau lava on tatu fa tu tele kalo pe de ri ya so soni mai ka ko mafikianga lo ka fenga ia se ko ka fasa when fenga se ko ya maro no sai no pale mai de tatu e karesia fa maruru aku ya awang ore fe auro ki fa so ko ngia sa ka lava mo ka ko mga kuai ka ngari pio inana sa nuanga mana na tofa manino ma tofa ma mau ore fa tala lenga fo mo sa boa ma tanga ta uma ya to lo lava fio yesu la to tatu kemora kale kalau fai puan ka ngako so fai kala ngiki ya aftai sa boa berton sai foi ya kau lava berton ya ma fai se awala fo volet mo wari fi au ni sa o le ngaluenga le o le fa atara le ave foi tatu matangata fa a missionary tatu foi tangata e fa so le upu le tua manuia le tua ai tau lava no fa bua ya tatu bua lava ene fai tatu fa tala le tangata ai lo fa re kongu ka ko lava ia e se ai le matautia ma le matango fiem whaftai le tua no upo fola mo tātou ni tau tau no tātou te whamalus ia le tātou fola mo bua le profeta Amosa ia leo ma moe ia le tame de irea kamai ia o leo le vai le kua le vai Amosa ko fie le kua koe whahu le kua Amosa koe whai whaakongu le kua Amosa alu le kupu Israelu wa valo ya ti la tō ma kaua kuai o de fia le whamawolunga le lona teita ingo le nu kalo whaia Israelu whai me lei ya ti la tō a o la tō ngalo le tua o la tō te I le tua I ala I la tō le tō I fia whalongo I le tua maustai ai maise o la tō langa lava I la tō angsala o la tō fau vale lea I le tua leo tu le Amosa ui lava le fefe Amosa au leo tu tino Amosa a vala au mai le I meo te whaia o te le fefe po e tai o se malo po se tangata e maurunga ki a te au a iai le tua whaatasi mai au o te mawhaia me uma I le tātou forfolo na rua ia kusa lava le anganga o Paulo ma Amosa le o tātou whāronga le matungo fie I le solo lea po li inga lea o Paulo le tusia Efeso tau mai ai whengo fie lawa ni tātou malamla mai o le tātou manuia lea mai au auna ia Yesu Keriso o le usitai o Keriso I lona tamā o Keriso foi o ia le tangata wha missionary tā lai le tale lei I le lalolangi o pongisā o le esi wha moe ia le man fina ngalo le tua ia fowai foi le nei ngaluenga le nei tofinga ia nauso ma tātou malawa ia tātou te wha moe au ne tātou wha vai ma tari tonu e iai pe le tua whaatasi ma tātou ia lewa tātou wha alongo ai le tātou evangelia lewa tau atu Yesu ma wha atonu Yesu no na au so ia e o whakai korua e wha atino le practical side o le ngaluenga
Ai tau lava se mea fi whaasoa atu mo tātou, tasi lava mea whaataua mo tātou, lo tātou malamlama, o le tāua tātou, le ngata mo mātou rau whai lotu, tu lo foi i le pai le ituenga sā, ma rau whai pai le tua, ma tātou foi ai, mau tofi ma tātou le ngalbenga. I just want to say, ia avea tātou vaivainga, avea tātou vaivainga o tātou lava tangata, po pākele, por kamāpi po, por whaiwhiau, por kamāpa ia, po wai lava pele apostolo, i whātāua tātou manatunatu i tātou vaivainga. Vaivainga umalava, mai mawhawhau, wharitino, whareanganga, physical, sexual, mental, spiritually, mea umalava, tatau, wawai loa lava tātou vaivainga. Wai poto foi tātou, da nā tātou vaivainga, mai le tua mai tangata. Au le tātou vaivainga foi, it's kind of like a hidden treasure. O se penina ngare na mawhai ai o tātou wha ave ese le whewhi. Mawhai no tātou tautara le ngata le laungutu, ai mawhai no tātou te express ola i o langa wha missionary, wha tala le lei. Pei lava lo wha tunina tātou le tua. Ia, turo tātou ainga sa le vi, ia o tō sit fia lava, ia apa u se whaiwhiau. Ia, tātou loa lava, we actually lava tātou tangata e punu noku. Ia wa peora ainga o se ngā whaiwhiau e langona le mā siasi. Ia upu foi tangata whai foi i le auna le tua, ona vaivainga. Wa tātou whasinu lima, ma tātou te ai oi ma kātou tō e, ma tau suai, i vaivainga na whairotu. Ai ngaro e tātou o tātou vaivainga, e kusel vaivai pākele, kusel vaivai le whaiwhiau, e kusel lava vaivai uma kākou. A wau kākou uma lava o tangata. Usa matu whāwhine o te whātua tua, au tātou fo i usa matu whāwhine o le angsala. Ono le tātou vaivainga, o tātou langona mautofi lea, o mawhai ang tātou tasi le tua. Ai, e ui lava le tātou vaivai, tātou ainga, o loo iai pēr se whāboe tele lava mo tātou. Pei lava loo, whaari mai i le tusi o Amosa. I le tusi a Amosa pe a tātou olo loto atu ai, tātou tonu leo lo uso ia pātere muni au, e siri akoro ngā kamai i kuspaia ki a pake magusi. Lo iai ngi whaaringa na whaari a Amosa e tau atu ai li luma nai. Ma le consequences me la o ai li Israelu. E matua pongisa i defi e wa aiesis. Ai tasi lava whaaringa no whaari mai i le tusi a Amosa lo iai se maru o lepitia, wa malepi, a ruins. Ai lo tau mai ai le wāwenga le nā, o toi a whio mai le tu e toi whaafou ma toi whang. Ia tau mai nā, ui lava le malepe le pitia o le tangata mo na vaivainga, e whaau ngā le tu le vaivai le tangata palonga. E afoi, e Salamo, ma tau tino, ma toi manao o toi whaasaulo no oranga, ma wha moe le tua, ai mai se foi, tātu te o whaatasi whare ainga whare uso tangata, maure nganga le wha maangalo, maure nganga le whiaru whani, ma whai ai ma tātou a bea tātou ma ampasa le lei, ma tangata o le tala le lei, ia o mākusi, ia kai ka o ngai ko whinga, I'm so humble, o ni nei to whinga, whaftai le tumurona wala au, leo o share hai ma nei te ma tina ma uso foi, o ni nei to whinga, I can also feel the hardships. Ke ko whapeo pākere mākusi, aka ke umu pongisi foi rau, o sikaulanga ma rau whengarenga pai e tua, e ma maru fia ke umu ni ai. O la longonga o vaivainga foi ai, e la ngonga foi la tau, e whape nā foi ma tātou. Au whafkai le kuri asa, wa kongo foi se mea fau foi rea, tātou te whamalosi, lo iei tātou whamoe. Ia, po rāra ka kumari pelepe, po rāra ka vaivai. Pe lava na varau le tu ia Amosa tangata aivarea, o le varau le tu ia sangata polo tangata fia poko, e raimu o oi. Wa vea la ua ma tangata u fora le manuia, ma le matamu fie, ma le tala moni, o le tala le lei o le atua, le mawhai ai, o na vea tangata fau, o suia, whaofo tangata, ai whaafia le atua, wa vea ma tātou tangata iau ngā, yo ma le fefe se tātou se vai fusi ka puspau, e le pore se si mea, ai nau le atua, o tātou peru, o le tātou tata, le tātou ainga ia, o le tala le lei o le atua mo teimi uma, o le tala leo le atua mo tātou teimul fia. O le tala leo le atua ma whai foi e tāua foi le teimul pongisa. Mo tu sia o le tātou mawhitanga ono le oti.
po fewe se ainga tonu ainga ma le kanisia. O le tala lei foi e te tau lava ona le hotele atu i le mea lo o e kaku aku ke mingi. Au wangi whapese si whapenga o rau whailuku makaku ngan kuspai o le ai. A whapena nga wala aura le kuia a mosa aru le tupu. Ia e whapena foi e te maunga ma mana. O lo e tāua la te le atu le lo sesi lava wa ve ma tupu ma tai o le nei la rolangi. Tātou ainga ia almaia. Ia momori tātou taulanga i le tua ta talo uma mo tātou au whangurenga pa ia le tua. O sa mo se atunu o pau lava si le atunu mai atunu uma lava e whawhetai lava i le pa ia maru sa mo le tau whaalo halo. I le tau whinau ma tau te puipuia le tamari anga o le whailotu. O le mātua nganga whawhetai le na o ia te o tau. Apa mātou se fo i to te mua lava tali se paia mātou tangata. Lea la toe wala au atu ma le awa ma le whaarwalo. A vea ilo o leo ma whaimasi ufonga o whailotu uma. Ta talo marosi o mātou li tangata whatau waa. E whapena whunu mātou talo mo o tau tātou mātua. O tau mātua usu ma tu whawhine. Tu pulanga taravau. Ia peo lava o lau. Ia ko awangi ko ke fefe. Asa kwa sisi yake o kou awar ko ke fi ngofi ai. A ngai pe ruma ma le talei ai mo lava titiro tātou nya tātou lava. E tātou ai ngai ia whaftai le tua manun fola ia tātou aroi ruma. A pia tātou ma whait o le tala le lei fau o le tua ma tātou ma lava ia mai se foi mo sa boa ma le lalolangi atoa. Ia usu tu whawhine ia la, mai o tātou whārongo le whorofora le tua, ia tātou te tautino ma whāwhou tātou whātou tua rumo le tua. Ia mai se whoi rumo le kāresia, ia vea tātou kewisiano mālosi, kewisiano moni. Ia mai se whoi a vea tātou matangata o le tala lei. O te whātua tua le tua tō tasi le te mai o le mālosi malawa, le na whaia le langi ma le lalolangi. Mea uma o waaia ma mea o waaia, o te whātua tua le ria tō tasi o Jesu Keriso, o le aro tō tasi lava o le tua, le na whanau le tamau le whaia se mea tasi, o le tua mai le tua le malamalama ma le malamalama, o le tua moni mai le tua moni, na whanau e le whaia. E winga tutusa ia ma le tamā, o ia foi na whaia i mea malava, o i tātou tangata maro tātou whaoratanga, na e whiu ifo ia mai le langi, ma o le nganga whaia li tino tangata o ia le tau poua Maria, mua vea o ia matangata. O i tātou na whākurusi nai o ia le puri o punsi o Pilato, na mari wai ma wharenau wasi. Au rea sotoro toi tuai o ia pēnu tūsi e tusi. Nā whiu ai o ia le langi, maro a whiu ai le au tamatau le tamā. Nā toi whiu mai o ia le mamalu e whamsino e ola ma e woti. O lona mālo fo i leiso na ngāta anga. O te whātua tua rea nganga po ia, rea ri o rea fo ia le ola, o rea whiu mai le tamā ma le alo, o rea fungia ma via whātasi ma le tamā ma le alo. Le na whetalai mai ala i mai perfeta, o te whātua tua le kāresia tasi, e pa ia e kātoliko ma apostoliko. O te tautino atu papisionga e tasi mo le whamangaruina o angsala, ma o te whātaritari mo le toi tuai o e nauti, mo le olanga atari. Amen. Ia le tātou i ngai alo o te taina tātou mo tātou tausanga lau tele, ia a pe whainisi o tō mana onga, ia i le whai unga le tātou tausanga lau tele, ia e ma whai nā, you can pause nunga online, pe tautunu ro lava loto, ia ma mori ai mo le tātou misa. Tātou tarusia le au whaingurenga pa ia o le atua, mai le tamā pa ia po Francisi, o fisenga pipo, le pa ia le tuenga sā. Ia le ngata foi leo le au whaingurenga pa ia le atua uma lava, so se whata pai taulanga, o la tō lava o lo malu mo tātou malava. Whātāua mo mori le tarusanga whapito mo nātou. Ia o le angang fia foi le vai raso anafi. I le waweu fui stato o si tauranga fōfou, le a fionga ia pātele pati ilo, mai lo tufanga. Me se foi o ia lava o si tauranga fou, o le au ainga,
o le salisio i ana poseko whamaro lava le whiunga patele ia tātou manatū manātou tātou tausanga tātou renga le i le i e whaafonga mai tātou manatua o le lalulangi a tori nei mai tau ia o tōsi le fia ia le ngata le Australia ma le lalulangi a toa le o toi masau mai le sau o le Delta variant o le mai ia o le o toi lockdown wai te le watunu ia mai se foi o tō te le fua wafia ia le Pasifika mai se o tātou uso mai fiti o mafitia le nei taimi ia tātou te manatua lava le lalulangi ia mai se foi ia mau se fo vabe nei fa mai mai se foi Samoa pui foi Samoa nei mala tātou lenga le i le e fa fo mai tātou manatua o Samoa ia le posediro tātou ainga i lava lo pailoina tō whama whingalo foi o tātou tangata ia o lava runga matau kusai tātou malo ia tātou te ui lea e maurunga lava le tua i tangata uma ia tātou te talo whapitoa o tātou taitai ma se foi lātou lo a fia tonu foi saini o foi tātou maro ia tātou maweiri manuia ma se foi to file mu ma fiar fani o tātou taitai o wai manuia lātou tātou talo ia tātou renga le e whafong mai manatua uma tātou tama whanau ne ngata le kāresia mo e kāresia uma lava wa ve i lātou ma missionary i so se vaenga o le lalulangi ia ro whangia le atu e pui lātou ma le whamai ia ma se foi whamalusi pe lātou ma whau ia ma se foi le anganga ia wafo le tālai o le tala le whamoe ma le fia ia ve foi lātou vaivainga o se malusi fōfure mo lātou a waringa runga le atua o tama whanau sa mo umalava ma missionary uma tātou renga le i e whafong mai o tātou tangata o ngasi ma se o tātou afu mai maunga ia ma tātou mātua usum tu whawhine whanau no whengai ma ngasi le tino i te whanmai i maota malawa ia po whea lava o Samoa po nei lalulangi ia me lātou ia whanawhanaina le atu ia te lātou o tātou renga le i e whafong mai whamawhanawhana pe le atua mo ainga o whanonor mo tusia o le pafutanga o le mariu mo le oti ia manatua uma tātou mātua usamutu whawhine o mariu ma se foi nisi foi le maru la tunu o walauna le atu le oti tari nei ia na unisi lava lo te loa ina nei taimi ia manatua ai le rafionga le ti akono a whanu ia le tamai ti akono a whanu le roa tausanga na au na le pureanga sa mo apia ma se foi sa mo le karesia ia o le asa o whaamaroro me na ngaruenga i New Zealand ia manatua ai le tamai ti akono ma se foi whantua ia ma se foi le ainga whaamawhanfanine la tau i mo le whapitau whanemi sa manatua le anganga le tina ia Mrs. Loretta e noka rungia ia o se tasi foi toa foi o le tofinga whawhaia onga loa tausanga whaia onga loa tausanga i St. Mary's College vai moso ia ve foi nisi whaia onga sa mosanga luei e tina e Loretta ia mai se foi ia sa ave foi mapule te mai tai o le onga Amu Academy ia o ta rote pe ro ngei eora a matena sauhinga ia wā wha mawai atu le tina e Loretta. Ia mana tuena nā nganga, mā nganga umalava a lātou tātou renga le i e whafung mai. Ia tātou ainga ia, o tuat niawa noa e tātou te taro whaalongo ai ma manatu lava tangata ia rana mana onga. Tō tasi, ia tātou te mori ai mo tātou tauranga ia. Tātou ringa le i e whafong mai. E tūra mātou te māu, whafonga i mātou taro. Ia ulisi e foi mana onga foi o lau ainga nei o tātou māputa. I nei whasauranga i a vea foi lātou mana onga mo nei tauranga o mātou ringa nei. Ia lāti atu o Iesu ke wiso lo mātou wali i. Amen.
Ia via le tule langi ma le lalo langi waro ngā lofa mata mauli ni a reto. Fua o ngā ruenga di matangata la vele ma a reto ola mo I mātou. Ia vi ia o le tua e whaavava. Ia viere tule langi ma le lalo langi waro ngā lofa mata mauli ni waina. Fua ngā ruenga di matangata la vele ma inumanga whareanganga mo I mātou. Ia vi ia o le tua e whaavava. Lord, wash off my sins and cleanse me of my iniquities. Amen. Usumatu whaafine i to talo ni ai tali le leia lau ni taulanga mana o tau le tua le tama e ona le mana uma. Ia tali ni taulanga mai lima nuna vinga man malu ni swafa. Ia ngafu mai tātou nuna e kare sia pa ia tō uma. Leri ia e talia taulanga lau e kare sia. Ia vele nei tari suanga o se fesoa swari mai ina ia mātou ola ai ia mia tolu ma le pātua tua. La mātou lenga le niri swafo Yesu no mātou wadi I. Amen. Ia whātasi le alii ma o tau. Inasi a ia o tau loto. Ia tātou te whaatai le alii lo tātou atua. Te mai o le tuaso e fua e whaavava o le malosi malava. O se mitapitanga whaia mo mātou I le whaatai atu ni ate oe. Ina wanga sala lau whanau ma whaamamau ai ma lau wha uonga. Na e toe whaatasia I lātou ma lau awhio ono o le toto o lo walo ma le mana o le nganga pa ia. We whamau popo lātou I lau e kāresia ne ia tasi lātou e pei oe le tamae wa tasi o lo walo ma le nganga pa ia. E whai ngoa lātou o lo nuu e vivi atu I lo poto I o ngā ringa uma. We whai e lātou le tino ke wiso ma le awhio anga o le nganga pa ia. I lo mātou fia e pese ei whaatasi ma ua ngeru uma I lo vi inga. Hosanna, Hosanna, Hosanna I le au pito aruna. Hosanna, Hosanna, Hosanna I le au pito aruna. E paia le ni, e atua moa, ua tu le lagi, ma le lalolagi, I longa manu. Ia via le avio mai, I le sua whakare ariki. Hosanna, pese Hosanna, Hosanna I le au pito aruna. Hosanna, Hosanna, Hosanna I le au pito aruna. Hosanna, Hosanna, Hosanna I le au pito aruna. Le li o e matua pa ia lava puna anga o pa ia uma ia ina mai ronga pa ia nei mea lofa ia vela tomo I mātou le tino o le toto lo mātou ali o Yesu Kiriso. E tuina atu o ia le oti o se oti na ia taria no na lava badie na tango ia la reto ma vatu ia atu o le whaafitai. Na tofi la reto ma vatu no na au so ma le whape atu. I nā pe tango fia iai o tō uma ma ai iai
o lo tino le nei o la fuina atu mo o tau. Ina mo mai le tamafutanga na tango e lipu na toi abatu i ate oe le whaafitai ma le biinga. Na tu atu le ipu no na so ma le whape atu. Na whetango fi iai o tō uma ma whinu mai iai. O le ipu le nei o toto le whenga inga fō ma le whaavavang. O la whaamalingina i o tō matangata uma ina ia whaamangaru nei ang sala. I o tō whaiani nei sauringa o le whaamanatunga o au. O le misteria o le whaatua tua. E ani mato te tau atu no mari. Mata utino atu no toe tu. Se ia e toi api o mai. I le whamanatunga no maliu mo no toi tu mātou te momori atu ia te oere te mai. I nei areto le ola mo le nipo le whaolutanga. Mātou te whaapatai atu ia te oe. Ina we alu ie mātou e tutui o ruma ma au na atu ia te oe. So soan mai ate mātou, so soan mai ate mātou le mautu whaanga le tino mo le toto ke wiso. Ina ia whātastasia mātou le mawhutanga e tasi e le anganga po ia. Le eri ia manatua lau e ka le sia le lalo langi a toa. Ina ia mātou le alofa whaatasi ma wharansisi lo mātou ta mapa ia. O Vincent Long o mātou Big Paul Nei Paramata, Peter Brown o Alpati Matailinga, Anthony Fisher, mai Big Paul uma, le ituenga sa uma, a mai se foi de mātou a inga o a poto nei. E manatua, lau au auna ti a kono, Reverend Deacon Afano, Martinai Loretta e noko rungia, e na e walawina malinei o langa, ili baptisonga na uti la ua whaatasi ma ke riso, ia whapena foi na mautofi la ua i lona toitu. I manatua mātua, uma usu matu whaafine wa foi atu ka lato malo longa, ma le wha moe moe le toitu wai. E taria lato whaatasi ma tangata mali li uma le malama lama o lawa fio. E lofa mai ate i mātou malava, ini ai mātou a wain, ma mātou ngā mātou te a wai whaatasi i le ora whaavavau, ma maaria le tina tau kou le atua, whaatasi mla wa apostolo, ma le au paia uma, wena whaatuni ina lo whiningalu tupulanga uma, mātou te via vivi whanene whaatasi mai nātou i lau fio, e ala aturo walo o Yesu Kiriso. O pau ia te au se tasi foi ia tari i nona soi fua nei, na tari ia Giovanni Ulio, ia lewa tātou mori whaatasi uma, i tātou tātou Eucharistia. Ono ia whatas mai ana ia te ia, le tuare te mamamana, i le whatasinga male anganga pa ia. O le vinga malmongalu ato wai la wafio, i le whaavavau lava. Tu yala yao pa ia mo fai fa malusia tātou e te talo atu. Lo mātou te mai langi ia pa ia lo suafa. Yo o mai lo mā lo ia fai lo whiningaro lo langi e pēng fai lo langi. Ie fai mai a te i mātou le asu nei, a mātou mea ai e te tau mene asu. Ie fai mangan mai a te i mātou a mātou ngasala, pēo na mātou foi na mātou fa mangan natu. E wangaranga mai a te i mātou, ma au e nei taitaina mātou le whaasosonga, e lawe ai mātou mai le leanga.
Lawe ai mātou le ia o mātou le atu mai le anga uma, arofongia mawhai mai le file mui o mātou asu. Ma le fisosoani mai lo alofa muti vale sa alo tutu mawai mātou malanga sala ma malu ai mai atunga uma. A mātou whataitari ma whamoe manuia, ma le fia mai lo mātou whaola o Yesu Keriso. Awai ona mālo le mana marvi inga, i ona pōne i o le whāwawau lava. Le alia Yesu Keriso ngai whai atu le o apostolo, o lo file mua te tu atu yate o tau, o lo file mua te foe atu yate o tau, au ne silisila mai a mātou ang sala. An whātua tūla wei kāre sia marofangia, fōa ia te ia le file mua mantasi, le tu sai marofini ngalo, o le soi fu mapure le whaavavau lava. Amen. E tu mau pe ate o tau, le file mua aneri. Ia, o tatua ingai, o whea lava pala te ilu maota marau lau, po whea lava to te ai. Ia, tātou te whiofoai nei le whailonga o le fine mo ke wiso. Fine mo ke wiso, ia te o tau malava. E te mai māmoi le atua te awe seang sala laulangi alofa mai a te mātou. E te mai māmoi le atua te awe seang sala laulangi alofa mai a te mātou. E te mai māmoi le atua te awe seang sala laulangi foi mai a te mātou file mu. I tātou a inga ia a mai au nau taria le tino maratoto Yesu ona o whaafio mai lo rai Eucharistia mo sina tempu pu lava tempu komunio la whaafio le Eucharistia nei to te talo ai le Eucharistia wale komunio manao ia o le whainu tātou whaatasi ona le tu la fono tu mai le malo ia me se foi le pora inga mai foi tātou pureanga ia le ala e le pese komunio la usua ia ana o le Eucharistia la velu manei ia o le nau le sinatemi e to te talo ai mata te whareto whaloalo i le sakalameta. Ia vele tino ke vismo pui pui tu maua o le ole whavau. Amen. Ia vele toto ke viso e pui pui tu maua o le ole whavau. Amen.
Panis angelicus, fit panis hominum, dat panis genicus figuris terminum, ores minaris, manducat Dominum, paper servus et nobis. Paper servus et nobis. Ia tātou te tau. Ia ro mātou awai ki se ni ni tak suangi tuku wai o loko whaore te tomo I mātou. La mātou lewe leo na ki wiso lo mātou wani. Amen. Ia nei o kore o whakoe atu ati o tu sia tatu mawhata o na maa te koni. Ia fia mure atu e ngana wha maa lo na mawhatai sa moa o tatu a inga. Tatu whaatasi ko le tatu mawhata o tatu sia taulanga. Tau lawa ina whamanuia pele tu ia te o tau. I Samoa me se whakaprangi a toa ne Australia. Ia vea pe tātou ma toa o le tala lei. Ia tātou mo mua lawa I tātou a inga me se poi I tātou tangunga. Ia whamaro lawa mo mea uma lawa ina wengu whaptai koe a Samoa me se kutonga ruenga whakatala lei. I tātou piranga me vasu tunai e mo le Mautanga Divine Mercy. Ia tu planga ta bo fui manato whaadinga fui manato mo le fulfi awa fui I tātou piranga me vasu tunai e I tātou piranga me vasu tunai e